حالا بیا بشین. اولین قدم این که بایستی با چوب آشنا بشی. هر چوبی برای یک کاری مناسبه. مثلا اینو بگی ببین چقدر نرمه. چوب درخت سپیداره، برای کنده کاری خوبه. ولی اینو ببین، چیه تو داری گریه میکنی؟ مرد که گریه نمیکنه. هنوز نیامده دلت برای خانوادت تنگ شد؟ پس چی؟ میدونی چیه؟ هیچکی منو دوست نداره. عزیزم منو دوست نداره، چون بینایی ندارم. همه میکنن دستم فرار. اگه چشم داشتم میرفتم مدرسه روستا. همه بچه های روستا میرن اونجا درس میکنم. غیر از من که باید برم مدرسه نابینم که خوب بلد دنیاست. معلم میگه خدا شما نابینا ها رو بیشتر دوست داره چون نمیبینید. ولی من گفتم اگر ما رو دوست داشت نابینا نمیکرد تو اونو نبینیم. ولی اون گفت خدا دیدنی نیست، همه جا هست. شما میتونید اونو حس کنید. شما میتونید با دستاتون ببینید. حالا من همه جا رو میکردم تا بالاخره یه روزی دستم به خدا بخورم همه چیز رو بهش بگم، حتی هر چی توی دلم هست. معلمتون راست گفت.
all alone wondering what you're gonna do. Where will you find food? When you don't have a penny to your name, when you hurt, it's all the same. Nobody knows your name. You're just that statistic we mentioned during campaigns. The blood in your veins is cheaper than propane. You aren't even seen as human to be treated inhumane. You are less than minimum wage at the bottom of the food chain. All the water that you saved isn't even enough to bathe. You have every right to be afraid. You see death every day, and it might be your fate before the age of 8. Have you ever seen a child in such dire need that they can't even eat 'cause it hurts when they breathe? Woe be to he who holds back what he receives. Your money is a trial, so don't be guilty of living filthy while they're living filthy. Learning to sleep with sickness and disease before you disagree. See yourself on TV and wonder who would be there to take care of me. I have basic needs: food, clothes, family, and education I can't achieve in poverty. Who will be my hero and add to my zero? I'm starting to lose hope. Can you see me in the mirror? Looking back at you from my point of view. Who's to the rescue from a life I didn't choose? Everything I've been through, will it ever improve? Man, if you only knew, it could have been you.